Di awal tahun 2021, nama YouTuber asal Kazakhstan, Dayana, menjadi pusat perhatian usai viral karena konten kolaborasinya bersama Vicky Naki. Kini, Dayana kembali hadir dan menuai beragam komentar positif dari warganet tanah air karena menyanyikan lagu berbahasa Indonesia. Berikut beberapa fakta yang dirangkum Kompas. Dayana kembali hadir lewat lagu duet bersama Lucky Wija dari band Elemen. Keduanya diketahui merilis kembali lagu Cinta Tak Bersyarat yang pernah dirilis band Elemen tahun 2005. Walaupun bukan orang Indonesia, Dayana berusaha menyanyikan lagu dengan lirik berbahasa Indonesia tersebut. Semoga suaraku bisa menghibur kalian semua. Ini cukup sulit, tapi aku sudah mencoba yang terbaik untuk bernyanyi dalam bahasa Indonesia. Tulis Dayana dalam bahasa Inggris, dikutip kompas.com dari akun Instagram @demidemik. I wanna die if I'm not on my feet. I wanna die. Dayana membutuhkan support dari penggemarnya di Indonesia dalam menyanyikan lagu tersebut. Jika kalian semua orang Indonesia mendengarkan lagunya, tolong tulis cakep di bagian komentar di bawah dan berikan aku sebuah pelukan. Tulis Dayana, lucunya, di akhir keterangan unggahan, Dayana mengakui bahwa ia tidak tahu arti dari lagu yang dinyanyikannya. Bisakah kalian memberitahuku tentang lagu ini? Karena Paman Lucky tidak akan memberitahu saya. Tulisnya dengan emoji menangis. Niat dan karya Dayana pun menuai beragam komentar positif dari banyak pihak. Dan berikut beberapa komentar positif yang masuk ke channel ini, dari Sony. Suara Dayana sangat merdu dan Dayana bisa mengenakan lagu ini, gua salut sama Dayana. Bukan mudah untuk Dayana menghafal lagu berbahasa Indonesia, dia sudah bekerja keras untuk menghafal lagu ini. Sudah sepantasnya Dayana diapresiasi. Inilah buah hasil kesabaran dan kuat menghadapi hujatan netizen Indonesia. Dia buktikan bahwasanya dia benar, cinta Indonesia bukan hanya janji. I'm still support you Dayana, welcome to Indonesia Dayana, we love you Dayana. Berikutnya dari BNL Cobra FF, setiap wanita cantik banyak, tapi yang menarik dan cerdaslah yang mampu membuat auranya keluar. Berikutnya komentar dari Saeful Bahri Asep, gak ngangka ternyata bro Lucky Wija members Fik Day juga, makanya sampai kepikiran milih lagu dan ngajak duet Day buat support usaha doi sekalian support Day, good job bro Lucky Wija. Terakhir komentar dari Herbie Channel, wah coba nyanyi bahasa Indonesia, boleh juga Dayana vokalnya. Saja bisa kau pahami, layak mengerti kasih sejati. Walau cinta yang sungguh tiada akan pernah mungkin bersyarat. Oh,
subscribing to our YouTube channel and click the bell to be notified when we post new videos.